Фольклориада барышында һәр иртә без студиябызда сит ил кунактарын сәламләйбез. Бүген бездә кунакта Коста-Рика иле халкы. Коста-Рика ер шарындагы иң матур урын, ул Панама һәм Никарагуа менән сиктәш булган Үзәк Америкала урынлашкан. Коста-Рика бәхетле кешеләр яшәгән, бында иң таза һава дип һанала. Үзенчәлекле курсаулыктар, вулкан, мөхәббәт таудары, таза елгалары һәм тагыла бик күп матур урындар өстөнлек ала. Был бәләкәй генә Латина Америка иле дөньяла экотуризмның үзәге булып тора. Коста-Рикала таузар күп булганлыкка карамастан, ике климат шарттары ике төрле. Көнсыгыш өлешендә ел дәвамында явым-төшемдән күп булуы, буга карамастан һава торышы эссе һәм дымлы булуы. Көнбайыш өлешендә явым-төшемдән бөтенләй әз булуы, һава торышы ла коры булуы менән һокландыра. Әйдәгез әле улар менән якындан танышайык. Каршы алыгыз Матамбо коллективы. The first time I saw him, my heart went beating like a big bass drum. Something in the air. Brand go finish and my heart ran so. I felt freedom, I felt fine. I really felt great peace of mind. The beat was so cool, and the breeze was so warm. I'm playing the drum and drinking some rum, and the calypsonian and the whisper of the sea. I'm yelling pregón, Sharon in the wind, my careful on unemployment, smelling of bad. The first time I saw him, I have everything like a big bass drum. Something in the air. Right up in the my ransom. I felt freedom, I feel fine. I really feel it peace of mind. The beat was so cool, and the breeze was so warm. I'm playing the drum and drinking some rum. And the calypsonian and the whisper of this. I'm getting pregón, Sharon in the wind. My careful on unemployment, smelling of bad.
Зур рәхмәт. Әйдәгез әле һәр береһе менән дә таныштырып үтәйек. Исемдәрен яңгыратам. Хуго Кастильо. Ола! Абет Линарес. Ола! Һәм Франциска Кальдерон. Катрина Аргелас. Брат Шант. Һәм безнең әңгәмәселәребез Моника Браво. Hola. Браво! Хосе Пабло Гило. Pura vida! Сәлам барыгызга ла. Үҙәк Американы бына ҡайнар сәләмдәр Башҡортостанға. Булар байыҡта мотлаҡ рәүештә ҡатнашырға тейештәр. Шәмбе шикелле бүгін беҙҙә студияла ертәнән эҫе ысынлап та. Әйҙәгеҙ ошо бейеү менән танышайыҡ. Был яңлышмаһам аш бешереү, әллә кер юыу шикелле бит. Һорашайыҡ әле. The people want to know what the meaning of your dancing, please. Can you explain, please? The first number, what was? Well, this is a calypso, and it's a dance from Limón, which is an area of Costa Rica that has a very special and beautiful culture of African Costa Ricans. And so this is a song about the first time I got to Limón, because some persons came from outside. So it's about the experience, and Calypso talks a lot about the everyday experiences of people in that They are working, area. yes, working in the culture, yes, agriculture. Так, то есть улар әйтәләр, то есть ғафу итегез Рустаны. Улар әйтәләр, был ябай кешенең тормышын сагылдырган бейеү. Онда лимон йыйганда күп илде Африканан күп уларга киләләр урожай йыйганда шул бүтә дөньяны чагыштырылган бейеү. Сынлап та Коста-Рикала бәхетле кешеләр яшәй дигән фикер сынлап та дөрес, чөнки без әле генә күрдек аларның тормышка карата мөнәсәбәтен, һәм алар хәтта һәр бер байрамды шул тиклем шаулы рәвештә үткәрәләр, бик матур, һәм бына йолаларга килгәндә ниндәйрәк йолалары бар икән? So, can you tell about your religions, please? What religions do you have in Costa Rica? Costa Rica is a country that has a lot of religions, but the principal religion is the Catholic. Catholic, yes. Yes. Okay. Коста-Рикала күп религиялы. Коста-Рика инде уйлы, онда күбенсә онда католиктар яшәйдәр. Ну, бергә яшәйдәр инде. Тату. Беҙҙең бына Коста-Рика халҡы менән бәйләнеште тәржемәсебеҙ Гөлнара Байназарова ярҙам итә. Һәм бына Гөлнара, улар яңлышмаһаҡ иң алыҫтан килгән беҙҙең ҡатнашыусылар, бит. Шулай итеп, so Нисә сәғәт килгәндәр улар? how much time did you need to come here, please? How much time took? Yes, not prepared to come here. From the Yes, flight. yes, please. Like 25 hours. 25, my Yes. God. 25 сәгать осқандар. 25 сәғәт ысҡандар бына. Нисек һеҙгә Башҡортостан, нисек һеҙгә Өфө? How do you like Bashkortostan? How do you like Ufa? Well, we are very, very happy to be here. We went yesterday to sightseeing the city. We liked it a lot. We saw the stages where the Folcloriada is going to happen. We are very, very excited and very happy to be here and to be able to represent our culture in this huge, beautiful festival. Okay, thank you. Был байрам беҙгә ныҡ оҡшай, беҙгә Башҡортостан беҙ кисә йөрөп сыҡтык, улар әйтә инде, ҡараныҡ, беҙгә кешеләрегеҙ дә оҡшай, тәбиғәтегеҙ дә оҡшай, бөтә нәмәгеҙ дә оҡшай. Беҙ быға килгән өсөн, был фестивалгә килгән өсөн бик бәхетлебеҙ. Сынлап та Коста-Рикала интернет киңлектәренән мәғлүмәт алғанда, ондағы 21 градус ул нормаль һауа торышы тип һанала, беҙҙә бит инде 35 ныҡ эҫе булманымы? So, 21 grade for you, it's a normal there, but we have here about 35 grades, you understand temperature, I mean. So how did you feel? How do you feel?
Well, actually, we have a variety of climates in Costa Rica, and usually weather is warm or hot, and in the coast is very much like this. But the only difference, we have the sea right next to us, and not like in here. We were surprised that it was very warm, the weather. So I'm sorry. Улай әйткән буенча бездә һәр вакыт йылы тора, но 21 градус обычно бездә лә була, но бездә һәр вакыт үзгәреп тора, но ләкин һәр вакытта йылы, нык эссе, диңгез буенда нык эссе инде. Но без бында килгәс, ундай температураны күргәс аптырап киттек инде. Әгәр дә без 23 сәгать буе осып Коста-Рикага теләк барырга туһа, без кайсы мезгилдә уларга баруы яхшырак? So if we, our people, want to go to Costa Rica, so as a guest, something like that, and what time, what season can we go there to Costa Rica? You can go in every season of the year because our climate is very kind, and we have very good temperatures. We don't have snow. We don't have a lot of rain. It's a very good climb, and you can go in any time. Yes. The most popular time to go to Costa Rica is January and February. December, January, February, because it's the time of the summer. Безгә кунакка килһәгез, январь, февраль айларына килһәгез яхшырак инде, чөнки безнең табигате, безнең температура ялы һәр вакытта, бездә кар юк. Нисек булһа, нисек теләгәгез һәр вакытта килә ала, но әгәр дә январь, февральдә килһәгез, ещё да яхшырак. Ашлайда без Башкортстаныбызның иң матур урындарында күрһәтергә күрүдәрен теләр инек. Башкортстанда сынапта ул Бөрьян районы, Шүлгән таш, Мәмәрия һыу яткылыктары бик күп. Әгәр дә мөмкинчелек булһа, рәхим итһендер. If you want to stay a little bit here in Bashkortostan, we are glad to let you see any regions of Bashkortostan, because in Bashkortostan there are many regions also here. Many very beautiful mountains, high mountains also, the lakes, the rivers, everything. Okay, excellent. Thank you very much. Каньон, асылы күл, уларда Кариб диңгезе битендә. Бuna мен үземдән һорагым килә, бuna ошо егетте мөрәҗәгать итеп, бuna бик үзенчәлекле музыкаль инструмент, ошо хакта ла һөйләп үтен әле ул. Кайһын әйтәгез бу ошо? Бuna ошо, бuna. So can you tell about your musical instrument, please? It's very special for us. Yes, this one, yes? I'm sorry. Yes. Okay. Can you tell please? What is it? Excuse me. Decir en español y yo voy diciendo, tal Okay. vez. She is going to translate because our first language is the Spanish. We are doing a very big, This is very difficult for us to be Okay. explaining everything in English. but we are going to we're translate gonna try. the words in Spanish and we translate English. Ул уга тәрҗемә итәргә китеш, чөнки ул испан телендә һөйләшә. Бuna ошо эшләпәле һөйләп торган егет, әгәр дә буны инглиз телендә һөйләмә, снапта безнең үзебезнең Башкортстан көйргә дә егетне охшап тора, Күмертау егете түгелмәгән. Сап безнең кыяфәтеннән буенча. So they are saying that if you are not talking Spanish language, English language, if you take your head, you you like our voice, you understand me? Our region. Хәзер одак көттермәйек, әйдә улардан да безнең улар музыкаль күстәнәсеннән килгән, уларга ла һүз бирәйек. Okay. So улар һөйләргә төштеләр. Музыкаль номер. So can you play something, another number, Okay. please? Second. We are going to play with only the musicians. Yes. Yes. If you what you want, yes. The second Okay, one. thank you. You're welcome. Give me some of your rice and beans. Give me some of your rice and beans. Give me some of your rice and beans. I beg a lady some of your rice and beans. Give me some of your rice and beans. Give me some of your rice and beans. Give me some of your rice and beans. I beg a lady some of your rice and beans. Rice and beans.
rice and beans. Give me to comer, rice and beans. Sí, rice and beans. Qué rico que está, rice and beans. Dame a probar, rice and beans. Con leche de coco, rice and beans. Para la flaquita, rice and beans. Qué rico que está, rice and beans. Para la viejita, rice and beans. Para mi negra, rice and beans. Ay, para mi suegra, rice and beans. Pero con racumín, rice and beans. Sí, rice and beans. Aquí en Vascos tostan, qué rico que van, rice and beans. Las notas musicales, rice and beans. Qué rico calypso, rice and beans. From Costa Rica, rice and beans. Tu Vascos tostan, rice and beans. Qué rico que está, rice and beans. Y viene el mambo, rice and beans. Y viene ya, sabapa para guam, para, sabapa para guam, para, sabapa para guam, sabada para para, sabapa para guam, para, sabapa para guam, para, sabapa para guam, sabada para para. Sí, rice and beans. Ay, qué rico que va, rice and beans. Qué rico que está sonando, rice and beans. Ay, qué rico que va gozando, rice and beans. Dame pa' comer, dame pa' rice comer, and beans. Dame pa' probar, rice and beans. Que no es gallo pinto, rice and beans. Con leche de coco, rice and beans. Barbancas de loco, rice and beans. Dame pa' comer, dame pa' rice comer, and beans. Y nos vamos ya, rice and beans. Nos vamos pa' allá, rice and beans. Sabapa para gua, para, sabapa para gua, para, sabapa para gua, sabana para tura tura, sabapa para gua, para, sabapa para gua, para, sabapa para gua, sabana para tura Афарин! Халқына ысынлап та бик тә дәртле, ысынлап та бәхетле кешеләр яшәй Коста-Рикала. Әгәр дә бер һеҙҙе ҡыҙыҡһындыраҡ, сәйәхәткә барырға теләһәгеҙ, рәхим итегеҙ, дуҫтар. Һәм ошо беҙҙең килгән ҡунаҡтарға, беҙҙең Розалия Солтанкарева Сәсәниянан ошо бүләкте беҙ уларға мотлаҡ рәүештә тапшырабыҙ. Уларға миңә тапшырырға ҡушты. Башҡорт Сәсән мәктәбе беҙҙе ҡыҙыҡһынып, беҙҙең милләт халҡыбыҙҙы өйрәнерҙәр. Ҙур рәхмәт! Thank you very much. Thank you very much.